북아메리카에선 약 9천만 명이 수면 중 코를 곤다고 보도되고 있는데요. 매일 밤 부정적으로 영향을 받는다는 것을 알게 됩니다. 이런 경험이 있으셨나요? 그렇다면 여기서 Silent Night에 대해 이야기를 나누고자 합니다. 이렇게 Silent Night은 얇고 연한 커스텀 메이드 도구입니다. 이 상품에 대해 론 픽터란 분께서 추가 설명을 하겠습니다. I'm Ron Fichter, and for the next few minutes, I'm going to. 안녕하십니까? 저는 론 픽터입니다. 지금 이 시간에 저는 코를 곤다는 것이 무엇이며 어떻게 이것을 멈출 수 있는지 설명해 드리겠습니다. 현재 많은 연구 결과를 통해 치과의사분은 이제 저렴한 가격에 이 Silent Night을 여러분을 위해 처방할 수 있게 됩니다. 그렇다면 왜 코를 골고 이 Silent Night이란 무엇일까요? 이에 대한 대답은 간단합니다. 잠을 자는 동안 목과 입에 있는 근육들은 느슨해져 숨을 쉬는 통로가 작아지게 되죠. 이 통로가 좁아지면서 들어갈 수 있는 공기가 적어져서 빠른 속도로 나가게 됩니다. 이 과정에서 목 안에 있는 부드러운 조직이 흔들려서 소리가 나게 되고요. 하지만 여기서 Silent Night이란 도구를 사용하여 턱을 앞으로 돌출하게 하여 공기의 통로를 넓혀주게 됩니다. 이렇게 하게 되면 공기의 속도를 줄여 코를 고는 것을 줄이게 됩니다. 임상 연구 결과에 따르면 성공률은 70에서 100%라는 것을 우리는 알게 됩니다. Silent Night은 여러분의 입안과 같은 틀을 가지고 만들어지게 되는데요. 단 2번의 치료 시간들만이 필요로 합니다. 이 모형 틀 위로 치과 기공용 석고들이 부어지게 되고요. 여러분의 치아 형태가 있는 모델이 만들어지게 됩니다. 이 기구는 부드러운 플라스틱으로 만들어지게 되어 하나는 상하 그리고 하나는 하악 치아들 위로 주입이 됩니다. 이 도구들은 짧은 커넥터로 연결이 되어 잠을 자는 동안 턱을 앞으로 돌출하게 해줍니다. 숨을 내쉴 땐 아무런 문제가 되지 않습니다. 코가 막힌다고 해도 문제가 없습니다. 하지만 기도가 10초 이상 완전히 차단돼 있다면 이것은 무호흡이 될 수 있습니다. 이러한 상황이라고 생각되시면 담당 의사와 상의하시기 바랍니다. 그리고 다른 임상조사에 따르면 체중이 높다거나 알코올을 섭취하시면 이 코를 고는 증상은 더 심해질 수 있습니다. 다른 치료 방법은 수술하는 건데요. 성공률이 아주 낮고 하악구가 들어간 환자분들만이 효과를 볼 수 있게 됩니다. 그래서 대다수의 코를 고는 분들을 위해선 이 Silent Night이 처방이 이상적입니다. 그러면 여기선 탐과 수지의 인터뷰를 시청하도록 하시겠습니다. We're both sleeping better due to Silent Night. The first part of our relationship was great. I don't know if he didn't sleep or what, but he certainly didn't snore. And then about 6 or 9 months into it, he did. He started snoring, and it was very difficult for me to sleep. And it got to the point where I was nudging him out of bed to go sleep in the other room, or I was just getting up frustrated and sleeping in the other room. And I tried everything. I tried putting my head, you're reading Glamour and, you know, everything in Cosmo and all these hints for snorers. And one of the things I tried was putting my head at the foot of the bed and my feet at the head of the bed. I mean, I tried this a couple times and it actually worked. It kind of numbed it, you know, and you put a pillow over your head. And for the longest time, I slept like that. You know what? It wasn't as much tense when you're going to bed. I felt it was more tense waking up in the morning. And I'd wake up and I just felt horrible. And I knew why I felt horrible is because my husband was just keeping me awake at night from snoring. I would try all different kinds of things. I would try and put my head under a pillow and try and block the sound, prop my head up on pillows, sleep in the other room, and I mean, everything you could possibly think of. And then I finally tried the Silent Night.
The first time I put the Silent Night in my mouth, I was expecting it to be uncomfortable like the other products I tried. And I was surprised that I became accustomed to it almost immediately. I could feel it in there, and then all of a sudden, I was asleep. And I couldn't believe that I was asleep that fast without any discomfort or worrying about, waking myself up. And I didn't wake myself up. And since then, I wear it, and I don't wake myself up. She gets better night's sleep, and we're just better for it. It has really improved our relationship. He didn't tell me that he had it on. And I kissed him goodnight, and everything, it was really pretty interesting. And I'm thinking, oh, here we go again. And I went to bed and I slept straight through it. And then in the morning, I saw the little blue case, and it was on his nightstand, and it was the night, and I didn't even notice that he had it in or anything. It was really, and I slept. I am a very firm believer in Silent Night's effectiveness. Having tried many other products, I just feel that it's superior, and it's definitely helped our marriage and our relationship and how we communicate. It's wonderful. 그래서 Silent Night은 코 고는 것의 치료를 위해 이상적으로 사용될 수 있습니다. 임상 실험을 통해서도 이 Silent Night은 10명의 환자들 중 8명은 효과를 보았다는 결과를 보고하고 있습니다. 자세한 문의는 여러분의 치과 의사분과 상의하십시오. 치과 의사분께서 몇 가지 질문들로 인하여 Silent Night이 이상적인지를 판단하게 됩니다. 이렇게 Silent Night을 통해 편안하게 주무실 수 있게 됩니다.